Chulabhorn, and I'm a medical student from University, CICM, and today we're at the University of Illinois at Chicago, here at the Ophthalmology Department, and in this clip we're going to show you an interview with lots of different doctors and ophthalmologists, and so we'll get going. Hi, so now we're with Dr. Chen, and can you please introduce yourself, please? So hi, I'm Paul Chan. I'm a retina specialist here at the University of Illinois, Chicago. I'm the interim head for the department here, and we're very happy to have you visiting us in Chicago from Thailand. Thank you. So what inspired you to become an ophthalmologist? So that's easy. Those are my parents, right? So both my father and my mother are ophthalmologists. My father was chair of a department in Philadelphia and then went to Asia and Hong Kong to start a training program in an eye hospital there. My mother, who's Thai, Dr. Nongnar, is an ocular pathologist. She did all of her training in medical school in Thailand and then came to the United States for residency and fellowship and was actually one of the first, I think might have been the first woman fellow for Dr. Dick Green, and if not the first fellow for Dr. Dick Green at Johns Hopkins. So she actually has done a lot for education and training all around the world and now lives back in Bangkok. So for me, they're my biggest inspiration for being an ophthalmologist, even though I didn't necessarily want to be an ophthalmologist when I was in medical school, but I ended up liking it, and that's really what it comes down to. Great. So if there are problems, how do you overcome your obstacles? Yeah, I think that's always an interesting question because, you know, when people like you, right, a lot of people who are, you know, get through and you go through medical school, you get good grades and you do well, and I think that you're going to face problems no matter what happens, and I think that it's how you manage these problems that really define you. So in my opinion, it's all about learning from these problems, right? So realizing what happened or how to improve and what you can do better to overcome it. And I think you shouldn't let problems get you down, right? Yeah, definitely. You know, I've failed a lot of things in my life, and there's constant failure. And you know, people say, well, there's never failure, but you know, there are things that you may not have done well at, and have you know, the sort of obstacles that you face or challenges. And one of the things my father always used to say is that there's no problems, only challenges, right? And I think that philosophically I believe that. You try to find opportunities in these things, right? So I think my only advice is have insight into yourself, right? Learn from these challenges and try not to make the same mistakes again. And one last question. Do you have any advices you want to give to people, medical students? Yeah. Yeah. Have fun. Have fun. Right? Yeah. I mean, have fun. Yeah. I mean, whatever you do, you have to enjoy it, and be really passionate about what you're doing, right? Because that will drive you, right? Yeah. That's my only. Well, I have a lot of advice, but I think the biggest advice I can tell is just enjoy yourself and have fun. Thank you so much for today. Thank you. Hi, so now we're with Dr. Pete Setterbutt, and so please can you introduce yourself first? Hi, my name is Pete Setterbutt. I am an oculoplastic surgeon here at the University of Illinois in Chicago. Okay, so what inspired you to become an ophthalmologist? You know, I was very attracted to small, delicate surgery, and I liked kind of the detailed work that is in the field of ophthalmology. Okay. Do you have any motto in life or a role model? I've been very lucky over my career. I've had many role models that I've been very fortunate to look up to work with, who've inspired me. You know, names like Keith Carter, who's a chairman at Iowa, Alan Putterman, who was my mentor here in Chicago and I trained under. Those would probably be the two main ones. That's nice. Do you have any advice to give to anyone who wants to become an ophthalmologist like you? So, you know, I think
whatever type of medicine you choose or whatever specialty, you gotta kind of find your passion, you gotta find things that you enjoy working, the field you enjoy working in. You know, medicine is very broad, and in all of the specialties you have the opportunity to help people, which is great. But on a day-to-day basis, I think it's important to find something that interests you, that you can be passionate about, that motivates you, that encourages you to get better. You know, I've been practicing for 12 years now, and you know, even now I'm still trying to constantly get better. And I think that's important, is that I enjoy my work, and so that's what motivates me. Thank you so much for your talk today. Thank you. You're welcome. Hi, so now we're with one of the residents from the Ophthalmology Department, and here with Dr. Valikota. Can you please introduce yourself for us? Hi everyone, my name is Nita Valikota. I'm one of the second year ophthalmology residents of PGY3 at the University of Illinois in Ear Infirmary. Okay, thank you. So how was, what inspired you to become an ophthalmologist? So for me, it took me some time to decide on ophthalmology. It took me about 4 years of medical school to really come to my decision to be an ophthalmologist. I initially thought I would do pediatric cardiology, and for a lot of similar reasons, I found ophthalmology. I took a year off and ended up spending a lot of time in ophthalmology to understand the field better. But I think the main things that I love about ophthalmology is you make a profound change in someone's life, and you appreciate how important vision is in everyone's life. And you're able to see benefits. You also have the other side of medicine where you're coping with patients through difficult times. But a lot of what we do, we can help patients, and when they are able to see better or able to do what they can do, it's very rewarding. And I love the surgical aspect of ophthalmology, similar to peds cardiology, but this felt more surgical, and I like the expertise and minutia of the surgeries that we do in ophthalmology. That's really nice. So how is life different as a medical student compared to like a resident? Yeah, so I think that's a great question. Medical school is a whirlwind. You're on rotations for just a couple weeks at a time, and I think you understand how medicine works, but once you're in residency, you really have a lot of the work fall into the residents. So you take care of not only patient care, logistical issues, the flow of the clinic, you're learning the different styles of the attendings that you work with, you're acquiring all these different skills, and you're really able to hone that into your own skills and form your own exams and outlook on life and surgery, as well as clinical skills in ophthalmology. So it's a lot of work, but I think being a resident is rewarding, and medical school helps you get to where you need to be in residency, and I think during residency we really solidify our skills as a physician, and we're able to see not only the clinical side of medicine, but all of the other things that go into medicine and clinical care. So last question, what are your advices for like people who wants to become like you? Yeah, so I would say work hard. If you are passionate about a field or anything else in medicine or a specific specialty in ophthalmology, go after it, be proactive, try to participate and widen your exposure to that field and subspecialty, especially clinic versus OR, because I think that's two very different environments. I'm also really interested in global health and research, so that's something that I actively do as part of my residency. So those students who are also interested in that, try to find mentors who do those things and who will give you those opportunities while you're in medical school or in residency. And I think you'll have a very worthwhile residency in a couple of years while you're training. Thank you so much. You're welcome. สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับพี่พลอยนะคะ พี่พลอยช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะก็ชื่อเหมือนพลอยนิพารัตน์นะคะตอนนี้เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะอยู่หน่วยกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตาค่ะคำถามแรกนะคะอยากถามว่าพี่พลอยมีแรงบันดาลใจอะไรที่อยากทำให้พี่พลอยกลายเป็นจักษุแพทย์ค่ะคือจริงๆส่วนตัวก็เป็นคนชอบฟิลผ่าตัดแล้วก็ตอนที่เรียนก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็รู้สึกว่ามันท้าทายดีอีกอันนึงคือรู้สึกว่าการผ่าตัดหรือว่าแก้ไขช่วยให้คนมองเห็นดีขึ้นนะก็รู้สึกว่า
มันดีมันรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกดีที่ได้เห็นดีขึ้นเราก็รู้สึกดีแล้วพี่พลอยมาทำอะไรที่ UIC ค่ะคือจริงๆได้ทุนของคณะมานะคะคณะเขาก็จะพยายามผลักดันอยากให้เราแบบเหมือนออกมาหาประสบการณ์ทั้งด้านคลินิคอลแล้วก็รีเสิร์ชก็เลยหลักๆก็คือมาดูเกี่ยวกับคลินิคอลแนวคิดใหม่ๆที่มันไม่เหมือนกับของเราแล้วก็พวกทำเรื่องการทำรีเสิร์ชแล้วคำถามสุดท้ายคือพี่พลอยอยากจะบอกอะไรกับน้องๆหรือแนะนำอะไรที่เขาอยากมาเป็นเหมือนพี่พลอยค่ะคือถ้าเกิดว่าคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีค่ะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสที่จะได้มาอย่างเงี้ยก็มันเป็นการเปิดประสบการณ์ตัวเองเนาะเราก็ได้ทั้งแบบประสบการณ์ชีวิตด้วยแล้วก็ได้เพิ่มพูนความรู้ของเราด้วยนะคะก็คือถ้ามีโอกาสก็อยากคิดว่าก็ให้มากันก็ดีค่ะก็คือมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของชีวิตเนาะขอบคุณพี่พลอยมากค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับพี่กรณ์นะคะพี่กรณ์ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะครับผมชื่อประกรณ์กิจครับศึกษาวัญชัยครับเป็นแพทย์ธรรมศาสตร์รุ่น 16 นะครับก็จบแพทยศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ใช้ทุนต่อที่ธรรมศาสตร์ครับแล้วก็เรียนจักษุวิทยาอยู่ Resident นะครับแพทย์ประจำบ้านต่อธรรมศาสตร์แล้วก็ต่อกระจกตาที่เป็น Fellowship ที่ธรรมศาสตร์ครับแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่ชิคาโกครับเป็น Research Fellowship คือเรื่องของกระจกตาเหมือนที่เรียนมาที่เมืองไทยครับค่ะหนูอยากถามพี่กรณ์ว่าพี่กรณ์ความแตกต่างระหว่างชีวิตการเป็นนักศึกษาแพทย์การเป็น Resident และการเป็น Fellow เนี่ยค่ะความแตกต่างมันมียังไงบ้างคือจริงๆแล้วมันก็การเรียนแพทย์เนาะคือถ้าเราตอนที่เราเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์เราจะเรียนเรียนหมอทั้งหมดทั้งตัวใช่ไหมครับเราก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างกว้างชีวิตเราก็จะมีเพื่อนเยอะเราก็ได้ทำกิจกรรมเยอะกับเพื่อนๆต่างๆก็จะมีความหนักในหลายรูปแบบตอนคลินิกปี 1 ปี 3ก็จะอีกแบบหนึ่งปี 4 ปี 5 ปี 6ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งได้เรียนได้รู้จักคนไข้แต่พอมาเป็นอินเทอร์หรือว่าตอนที่เป็นแพทย์ใช้ทุนเนาะเราก็ได้ทำงานจริงๆซึ่งอันนี้ก็แต่ละคนเหมือนกันว่าแต่ละคนเราไปใช้ทุนที่ไหนกันไม่แตกต่างกันแต่ว่ามันก็จะเป็นชีวิตของการที่ได้เป็นหมอจริงๆคือได้ดูแลคนไข้ได้รักษาคนไข้แล้วก็ตอนที่มาเป็นแพทย์ประจำบ้านก็จะเหมือนการกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งในสาขาที่ตัวเองชอบอย่างแต่ก่อนเราเป็นเหมือนเราเรียนเป็นแพทย์เป็นพบใช่ไหมครับเป็นแพทยศาสตร์บัณฑิตเราก็จะเรียนเป็นโอเวอร์ออลที่เป็นหมอพอเรามาเป็นทีแล้วก็เป็นหมอจริงๆแต่ว่ารักษาในทุกๆโรคพอสุดท้ายเรามาเป็น resident สโคปมันก็จะแคบลงครับเราก็จะเรียนในสาขาที่เราชอบบางคนชอบศัลยกรรมบางคนชอบอายุรกรรมแต่ที่อย่างเงี้ยพี่ชอบจักษุวิทยา Ophthalmologist แล้วก็จะเรียนเฉพาะด้านของดวงตาและสุดท้ายเนี่ยพอเรียนแยกย่อยลงมาอีกถึงเป็น Fellowship นะเราก็จะเรียนอย่างของตาก็จะมีสาขาที่แยกออกไปเยอะแยะไปหมดเลยพี่ก็เรียนเฉพาะกระจกตาครับโอเคคำถามสุดท้ายนะคะพี่กรณ์มีอะไรจะแนะนำรุ่นน้องหรือใครก็ได้ที่อยากมาเป็นอย่างพี่กรณ์จริงๆแล้วการคือถ้าพูดถึงเรื่องของอยากเป็นหมอตากับอยากเมืองนอกเนาะอย่างแรกก่อนอยากเป็นหมอตาจริงๆคือตาก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่คิดว่าก็เป็นสาขาที่ช่วยเหลือคนไข้ได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นสาขาที่งานไม่หนักมากแต่จริงก็หนักเนาะบางทีในบางเรื่องแล้วก็ยังไงถ้าใครอยากมาช่วยเหลือช่วยให้คนไข้มองเห็นมากขึ้นไงก็เชิญชวนอยากให้น้องๆมาเรียนจักษุกันนะครับส่วนถ้ามีโอกาสได้มาเมืองนอกเนาะได้มาจริงๆแล้วเมืองไทยก็เป็นประเทศเราก็เป็นประเทศที่มีการแพทย์มีการพัฒนามากๆเหมือนกันจริงๆก็อาจจะไม่ได้ด้อยไปกว่าเมืองนอกเท่าไหร่แต่ว่าการที่เราได้มาเปิดโอกาสมาอยู่ที่เมืองนอกเนาะไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตามโดยเฉพาะอย่างพี่มีโอกาสได้มาที่สหรัฐอเมริกาเนาะก็เราก็ได้เห็นมองใหม่ๆได้เปิดโลกมากขึ้นได้รู้จักคนมากขึ้นพี่ว่าเป็นโอกาสและประสบการณ์ที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าน้องมีโอกาสก็อยากให้มาใช้โอกาสให้เต็มที่เพราะว่าครั้งในชีวิตเราได้ทำเนาะมันก็จะทำให้เราได้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบเป็นดีของแบบนี้ยังไงก็ต้องมาเรียนรู้กันเองใช่ค่ะขอบคุณพี่กรณ์มากโอเคครับผมสวัสดีครับ